Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Bismillâh dep bizler Ezan sedası programmasınıñ nevbetteki yayınını başlaymız ve bugün bizler Quran-ı Kerimden daa bir sureni açıqlacamız. Elbette ki, Quran-ı Kerimniñ er bir ayrı suresi ğayet büyük diqqatqa lâyıqtır ve er birisinen bizler kendilerimiz içün pek çoq ders ve ibret ala bilemiz. Ve bugün böyle mubarek vaqıtta, mubarek künlerde ve mubarek sabalarda biz Quran-ı Kerimniñ daa bir suresinen faydalanmağa isteymiz. Ve bugün bizim studiyamızda Ramazan oca Asanov bulunmaqta. Selâm aleyküm, Ramazan ocam. Ve aleyküm selâm ve rahmetullahi ve berekâtuh. Ramazan ocam, keçken programmalarımızda vade etkenimiz kibi, bizler Maun suresi, Quran-ı Kerimniñ 107-nci suresi aqqında söz yürsetmege vade etken edik. Ve bugün işte bu mevzuğa keldik. Maun suresi, Maun asıl ne demektir ve bu sureniñ añlamı, manası nasıl şekilde keçedir? Maun suresi yardım manasına kele ve bütün maddiy, maneviy, daa çoq maddiy, yani parasal yardımlarnı söz etken bir suredir. Ve bu yardımlarnı adamlarğa bermemek, yetimlerden o yardımlarnı, yani o paralarnı özünde saqlamaq ve olarğa bermemek meselesinde Allah Teala tenbiley insanlarnı. Yani tenbiyeley ve olarnı bu yardımlardan ellerini kesmemesi içün yardımlarını devam ettirmesini añlata. Ve bu Maun suresi sureler nazil olğanda on yedinci sure olaraq nazil oldı. Yani, Mekkede o da. Demek ki, Mekkede nazil oldı. Nasıl nazil oldı? Maun suresiniñ üç ayeti, birinci üç ayeti Mekkede nazil oldı, dep aytalar alimler. Soñ dört ayeti de Medinede nazil oldı. Yani, öyle sureler vardır. Kimisi bir tarafı Mekkede, bir tarafı Medinede diye, böyle sureler de vardır. Bunı bir de hatırlayıq, belkim seyircilerimiz içün de meraqlı olur hatırlamağa bu meseleni, yani Quran-ı Kerimniñ sureleri nasıl şekilde tertiplene edi, yani ne içün bu bir sureniñ bir qısmı bir yerde, başqa qısmı başqa yerde nazil oldı, nasıl oldı? Bu mesele pek önemli mesele. Quran-ı Kerimdeki sıralanışı Peyğamberimiz tarafından yapıldı. Yani sahabiler soñ vaqıtlarda yapmadı. Bunı Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem yaptı. Bütün sureler, qaysı sureden soñ qaysı sure kelecegini, episiniñ tertibini bizge ögretti. Yani o, ya özü o qaydan ögrendi? Peyğamberimiz er yıl Ramazan ayında Cebrail aleyhisselâm melekinen Quran-ı Kerimni muqabele yapa edi. Yani o oquy edi Cebrail aleyhisselâmğa, Cebrail melek Peyğamberimizge oquy edi ve bu şekilde Quran-ı Kerim toplana edi. Ve eñ soñ yıl Peyğamberimiz eki kere muqabele yaptı. Yani Ramazan içinde eki kere bir-birine tapşırdılar Quran-ı Kerimni. Yani Peyğamberimiz melekten ögrendi ve aynı şekilde sahabelerge de ögretti. Çünki Peyğamberimiz namaz qıldırğanda O tertipni er vaqıt özü qıldıra edi ve sahabeler onı köre ediler. Demek ki, bu saqlanğan bir şey veya gizli bir şey degil, veya adamlar ondan soñ özleri uydurğan şey degil. Er bir sure qandan, qaysı bir-biriniñ arqasından kelecegini o, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bizge ögretti. Şimdi Quran-ı Kerimniñ sureleri 13 yıl boyunca Mekkede nazil oldı ve 13 yıldan soñ, hicretten soñ, on yıl boyunca Medinede nazil oldı. Mekkedeki sureler daa çoq iman meselesini söz yürseteler. Allaha iman, meleklerge iman, qıyamet kününe iman, cennet ve cehennemge iman, meleklerin varlığı ve işte bu meselede bütün sözüni yürsete ve adamların putlardan vazgeçip, tek bir Allaha inanmaq kerek olğanlarını añlata. Ve farqlı-farqlı misallernen bunı añlata. Başqa peyğamberlerni aytıp bunı añlata, adamlar añlasın dep. Başqa peyğamberlerniñ qıssalarını da añlata ki, olar olarğa baqıp ibret alsın ve ya örnek alsınlar dep. Onıñ içün 13 yıl boyunca, öyle añlamağa mümkün, 13 yıl boyunca imanı küçlengen bir insan ve on ekinci yıl Mirac olğanına köre, yani namazını da qılmağa başlağan insan, Allahqa qulluq etmekni de yerine ketirmege başlağan insan, soñ on yıl boyunca İslâm dinini, bütün emirlerini qabul etmege hazır ve bütün yasaqlardan da vazgeçmege hazır alğa kele. Allah Taalânıñ bir printsipi bu. Yani Allah Taalâ öyle yaptı ki, insanlar dinni daa qolay añlasın dep, birinci 13 yıl boyunca tek imanlarını aşıladı. O insanlar imanları o qadar küçlendi ki, yüreklerinde imanları toldı ki, Allahım, ne berseñ biz qabulmiz. Allahım, bizim yapqanlarımız yamanlıqlar, yaman olsa vazgeçemiz, deycek alğa keldiler. Bu da bir tebliğ metodıdır. Tebliğde önemli esaslardandır. Yani añlatacağın insanğa neni, ne vaqıt añlatmağa. Ve birincisi demek ki iman eñ esası. Ebet, birincisi demek ki iman, ondan soñ işte hicretten soñ oraza, zekât, hac, zinanıñ yasaqlaması, işte raqı içmekniñ yasaqlanması soñ emir etildi, yasaqlandı. Amma birinci emirler hep işte İmandan başlandı ve namazdan başlandı. Şimdi demek ki, Mekkedeki nazil olğan surelerni böyle añlamaq kerekmiz, iman meselesinde ve misaller meselesinde. Amma Medinedeki nazil olğanlar daa çoq emirler, daa çoq munafıqlar meselesi, küfür, iman meselesinde munafıqlar Medinede başlay kelmege. Onı soñ añlaymız, çünki. Evet, çünki endi musulmanlar küçlendi, etrafta musulmanlar üküm eteler aytmağa mümkün. Ve bu yerde sen musulman olmasañ da, amma kendini musulman kibi tanıtsañ, saña yahşı olacaq dep munafıqlar peyda oldı. Qurtulış yolunı öyle köreler. Mekkede öyle şey yoq edi. Mekkede men musulmanım deseñ, zarar köreceñ, seni öldürmek mümkünler. Sen öyle aytmazsıñ yani. Bu yerde endi aksine olmaq mümkün. Elbette. Şimdi demek ki, bir qısmı Mekkede, bir qısmı Medinede. Şimdi Mekkede nazil olğan ayetler haqqında alimler deyler, hadislerde keçe, yani, Araaytellezî yukezzibu bid-din, dinni yamanlağanı, yalanlağanı kördiñmi? Yani, duydıñmı? Onıñ haqqında haber aldıñmı? manasında. Din ne degeni? Dinni, işte, ahiret künü, Allaha imannı, ahiretke, qıyamet kününe imannı qast eteler mında. Yani, sen ahiretni inanmağannı, kim anda barıp kelgen degenlerini kördiñmi? Manasında. Yani, sen ahiretke inanmağan, Allaha inanmağanlarnı, işanmağanlarnı kördiñmi? Manasında. Devamında, Fezâlikellezî yed'u'l yetîm. İşte bu adam Yetimlerni özünden ite ve qaqa, yani olarnı özünden quvıp yibere. İşte bu eki, ekinci ayet meselesi ve Ve lâ yahuddu alâ taamil miskin, yani miskinlerge aş bermekni de özünden uzaq köre. Özü aşar, da, özü aşar, pek yahşı yaşar, amma fuqarelerge baqmaqnı özünden uzaq köre. Çünki o özüni büyük köre, fuqarelerni de insan yerine qoymay. Bu üç ayet Mekkede nazil oldı dep aytıla ve As bin Vail degen pek yaman din duşmanı bar edi, peyğamber duşmanı. Oña oşağan Ebu Sufyan, oña oşağan Ebu Cehil kibi insanlar Olarğa kelgen yetimlerni er vaqıt quvalay ediler, olarnı qıynay ediler. Bilesiñiz, Peyğamberimiz Mekkede olğanda, daa peyğamberlik kelmeden evel Hilful Fudul degen bir organizatsiya bar edi. Bunı Mekkedeki Qureyş qabilesinden işte bu meseleni yürsetmek istegenler bunı qurdı. Nasıl bir organizatsiya bu? Nasıl bir teşkilât? Fuqarelerni ve miskinlerni, yetimlerni qorçalağan bir organizatsiya. Yani eger birisi yetimlerge yamanlıq yapsa, bular keleler, onıñ haqqını alalar. Bu da İslâmdan evel de bar edi. Bu İslâmdan evel bar edi. Peyğamber Efendimiz de o vaqıtte bar edi endi. Elbette, Peyğamberimiz o vaqıtta bu organizatsiyanen beraber edi. Yani Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Daa peyğamber olmazdan ögüne, demek ki, beraberlikte bu teşkilâtnı meydanğa ketirdiler. Elbette. Yani Peyğamberimiz peyğamberlik olmadan evel zamknutıy bir adam degil edi. O da halqnen beraber edi, er vaqıt halqnen beraber edi ki, halq oña Al-Amin dep ayttı. Yani nadöjnıy, doverâyemıy dep ayttı. Ne içün? Çünki olarnı pek yahşı tanıy edi Peyğamberimizni. Şimdi Peyğamberimiz cenklerge qatılsa da, özü uruşmay edi. Arqada qala edi. Amma Peyğamberimiz işte bu organizatsiyağa özüni pek berdi ve özü de bu, nasıl aytayıq, aktiv çalışması edi, çalışmacısı edi. Bir vaqıtlar bir yetimge, yetimniñ haqqını bermedi Ebu Cehil. O yetim keldi ve ayttı, maña haqqımnı ber. Yani belki de borcu alğandır, borcumnı qaytar manasındadır. O ayttı, bermeycem dedi ve onı quvıp yiberdi. Bunı duyğan Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem keldi, bunıñ haqqını aldı ve o yetimge berdi. Kene buna oqşağan misal Ebu Sufyannen de oldı. Ne vaqıt bir fuqare veya bir yetim keldi, ondan bir şey istedi, haqqını, yani aqça degil, amma bir yardım, evet, istedi, o aldı, onı sopanen urmağa başladı. Kene de bu Hilful Fudul organizatsiyası ortağa çıqtı ve olarnıñ problemasını çözdü, yani aralarını haq-huquq meselesinde Yani keçti yetim, ana-babasız yardımcı oldı. bala endi ğayet acizdir, oña yardım etecek kimse yoqtır ve böyle teşkilâtnıñ olması elbette ki olar içün Pek güzel bir şeydir, elbette. Şimdi demek ki, bu sureniñ nazil olmasınıñ sebeplerinden birisi bu. Yani böyle insanlar var toplumda, şimdi de var. Bu insanlarnı doğrultmaq kerek. Ve doğrultmanıñ yolu, olarnı kimerde teşviq etmek, yani adam oluñız, cennetni qazanacağıñız ve böyle yapmasañız, sizi cehennem bekley. Baqıñ, soñuñız pek yaramay olacaq, degen manada. Demek ki, Araaytellezî yukazzibu bid-dîn, dinni yamanlağannı kördiñmi? Fezâlikellezî yed'u'l yetîm, işte o yetimlerge yardım etmey. Ve lâ yahuddu alâ taamil miskîn, miskinlerge de toy, işte, aş bermey, toydurmay. Kördiñmi bu insanlarnı? Bunıñ episi, yani dinni inkâr etken adam. Bu yerde böyle bağnı körmek mümkünmiz. Yani iman etmedi bu adam ve yahşı iş de yapmadı. Bu yerde imannen amelniñ bağı körüne, böyle aytmağa mümkünmi? Elbette. Peyğamberimizniñ, salâllahu aleyhi ve sellem, bir hadisi bar. Anda ayta, Cimrilik, yani qıtmırlıqnen iman bir yerde olmaz, dey. Şimdi bunı köremiz. Yani bir qıtmırlıq vardır. Qızğançlıq böyle. Qızğançlıq bardır ve o qızğançlıq olğanı içün iman da yoqtır. Yani qızğanç bir, bir iman etken adam, Allah'a işanğan adam, ahiretke inanğan adam ne içün bermesin? O bile ki, ne berse, bir kapik bile berse, Allah qatında onıñ qarşılığını körecektir. Bermese, demek ki, ya şübhelene, ya da imanı pek zayıftır. İşte bunda imanıñ zayıflığını köremiz. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başqa bir hadiste ayta, Qızğançlıqtan qorqun, dey, qaçınıñız, dey. Çünki qızğançlıq sizden evelki milletlerni yoq etti, dey. Olar episi qızğançlıq yaptı, Allah Teala bunıñ sebebinen olarnı yoq etti. Yani Allahnıñ azabını çağırğan bir şey demek ki qızğançlıq. Yahşı bir şey degildir. Demek ki, bu üç ayet bizge inanmağan adamın, dinden uzaq qalğan adamın nasıl sonuçlarğa varacağını köstere. Ve sonuçlarğa baqqanda, neticelerge baqqanda, ep maddiy meselede tıqalıp qala demek ki o adam. Yani meskinge, yetimge, fuqarege baqmay, özüni daa da küçlendirmege, daa da baylaşmağa, bay olmağa tırışqanını köremiz bu ayetten. Ve devam ete, Fevaylün lil musallin. Namaz qılğanlarğa yazıqlar olsun. Veyl olsun. Şimdi namaz qılmağanlar ne olacaq? Diyor, mında ayta, ya, namaz qılğanlarğa yazıqlar olsun. Veyl olsun. Yani yazıq ettiler özüne namaz qılğanlar. Nasıl namaz qılğanlar? Ellezînehum an salatihim sâhûn. Olar namazlarına qarşı pek ğafil davranalar. Pek böyle Suvuq tutalar. Suvuq tutalar. Önemge qoymaylar. Müim bir vazife, müim bir şey kibi körmeyler. Yani namazlarını yerine ketirmek içün vaqtına baqmaylar. Qılğanda da bir hayır beklep veya bir azaptan qorqqanları içün qılmaylar. Eñ az bunıñ içün qılmaq kerek. Men bunı yerine ketirsem, cennetni qazanacam, Allahnıñ rahmetini qazanacam. Amma qılmasam, ğazabnı qarşı, Allahnıñ azabı olacaq, cehennemni qazanacam, degen qorqu bile olmay bu insanlarda. Qılsalar da hayır beklemey, qılmasalar da. Yani bir namaz kele, keçe, olarda bir qorqu, bir duyğu his etmeyler. Ellezînehum, işte, an salâtihim sâhûn. Fî salâtihim sâhûn demey. Yani namazlarında hata yapalar demey, namazlarına qarşı hata içindedirler. Yani umumen namazğa keregi kibi davranmaylar. Demek ki, bu insanlar namaz qılalar, amma namaz meselesini ciddiyge almaylar. Bunı kim alacaq öyle? Bir musulman böyle yaparmı? İşte, musulman böyle yaparmı degende, Ellezîne hum yurâûn dey. İşte olar munafıqlıq yapalar. Olar kösteriş yapalar. Başqaları körip maqtasınlar dep yapalar, demek. Yani kösteriş içün yapalar, adamlar körsin dep yapalar. Alla içün yapmaylar. Allah sevgisinden yapmay, Allah qorqusından yapmay. Cennetni qazanmaq içün yapmay, cehennemden qorçalanmaq içün yapmay. Ne içün yapa? Yuraun, körsinler. Körsinler de, işte bu, bu da müslüman eken, bu da Allahqa bağlı eken, desinler dep. Bu meselede sadece namaz degil, bütün ibadetlerni qoymağa mümkün. Yani qaysı bir ibadetni adamlar körsinler dep yapsaq, bunıñ Allah qatında bir sevabı yoqtır. Ve soñ ayeti ne ayta? Ve yemnaunel maun. Maun sözü qandan kele edi? Yardım. Ve yemnaunel maun, yani fuqarelerge yardım etmekni özlerine yasaq köreler. Qanda men, qanda o fuqarelerge yardım etmek? Yoq, men olarğa yardım etmem. Özlerini, yani yasaq köreler yardım etmekni. O qadarlıq qıtmırlıq ve qızğançlıq olarda hüküm ete. Demek ki, qızğançlıq meselesini eñ soñ ayette ayttı. Başında da qızğançlıq meselesini de ayttı. Köremiz, Mekkede, Medinede nazil olsa da, bu sure bir bütün olaraq bir insan psihologiyasını, insan, nasıl aytayıq, strukturasını bizge köstere. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem ayta, bu kösteriş meselesinde, qıyamet kününde, işte, cehennemde, cehennemde hüzün quyusı var, dey. Hüzün quyusı, yani üzüntü quyusı. Soñ sahabeler soraylar, Ya Resulallah, ne degeni üzüntü quyusı? Kim anda kirecek? O ayta, Üzüntü quyusı, qıyamette bir vadi, bir dolina ve cehennem künde yüz kere Allahqa sığına bu yerden. Bu yer o qadar yaman bir yer eken, cehennemniñ içinde. Cehennem Allahqa yalvara, künde yüz kere, Allahım, onıñ yaramazlığından meni qorçala, dep. Hüzün quyusı, işte, öyle bir vadi, yani dolina. Ve sahabeler soraylar, Kim anda kirecek, o yerde olacaq? Cehennemniñ azabını kim öyle tadacaq? degende, o ayta, Amellerinen riyakârlıq yapqanlar, yani kösteriş yapqanlar. İşler yapıp, kösteriş yapqanlar bu yerde yanacaqlar ve azabını çekecekler. Demek ki, pek müim bir mesele. Allah Teala boşuna bir sureni bu meselede ele almaz. Demek ki, pek müim mesele. Eger bir adam özüni qızğanç olsa ve o qızğançlıq din, dinnen bağlantılı olsa, yani Allahqa inanmağanı içün, ahiretke inanmağanı içün ne fuqarelerge yardım ete, ne yetimlerge yardım ete, namazlarını qılsa da kösteriş içün yapa, qılmağanlarnıñ alı belli. Amma qılsa da kösteriş içün yapa. Demek ki, pek qorqunç bir mesele ve pek müim bir mesele. Adamlarnıñ közlerini açıp, qulaqlarını açıp, yüreklerini açıp, diqqat etmesi kerek olğan bir mesele. Allah Teala bütün bu Mekkiy surelerde bu var. Yani şok. Az ayetnen adamlarnı uyandıracaq ayetler aytıla. Medinede öyle da, öyle degil. Medine surelerinde ayetler hem uzun, hem böyle keskin degil. Amma baqamız, Medine, Mekke surelerinde daa keskin sureler. Daa keskin ayetler. Yani hem qısqa, hem böyle çötka, er bir ayetin böyle adamın yüregine kirgen bir tarafı bar. Demek ki, bu Maun suresinden biz neni añlamağa olamız? Evet, bir yekün çekeyik. Yekün çekeyik. Bir insan Allaha işançını küçlü etmek kerek. Ondan soñ Allaha işançı küçlü olğan soñ, Allahnıñ rizasını qazanmaq içün, tek bu niyetnen yapayıq. Allahnıñ rizasını qazanmaq içün ibadetler yerine ketirmek kerek. İbadet degeni, er türlü Allahnıñ emrini yerine ketirmek. Sadaqadan başlap, zekâttan başlap, adamğa bir külümsemek, yardım etmek, bir fuqareni yardımcı olmaq, yetimge yardımcı olmaq, bir ayrılğan qorantanı birleştirmek. Buna oqşağan bütün Allahnıñ emirlerini yerine ketirmek ibadet sayıla, qulluq sayıla. İşte, Allahqa işanğan adam, ahiretke işanğan adam bu ibadetlernen özüni süsley. Ve tek Allah içün yapqan soñ, Allah Teala onıñ yolunı açıq ete. Fuqare de olsa, Allah Teala onı hem bu dünyada, hem de ahirette mutlu etecek, şçastlivoy etecek. Yani, mutluluğın sebebi aqça degil, balaban evler qurmaq degil. Mutluluğın sebebi, Yürekte bu huzurnı duymaqtır. Ve Allah Teala onı özüne pek bağlı olğanlarğa bunı nasip ete. Müslümanlarğa nasip ete. Bunıñ içün Allah Teala bu sureniñ manasını añlağanlardan etsin. Amin. Namaz qılsaq, qılayıq, amma Allah içün qılayıq ve diqqatnen qılayıq. Namaz vaqtı keldimi, keçtimi, onı pek diqqat eteyik. Er bir namaznen yahşı bir abdestimizni alıp namazğa hazırlanayıq ve öyle yapılğan ibadetlerin sevabını ve qarşılığını pek büyük olaraq körecemiz. Yapılma, istemegen iş, yani yürekten kelmegen işin sevabı da pek olmaz. Eger bir iş yürekten kelip, ihlâsnen yapılsa, Allah tarafından pek qıymetli körülecektir. Onıñ içün bunı pek yahşı añlayıp, Ramazan ayı yaqınlaşa, işte Şaban ayında ibadetlerimizni çoğaltmaq kerekmiz. Daa da az da yapsaq, hulüs qalbinen, yürekten yapmağa tırışayıq, inşallah, Ramazanğa böyle orazalarnı başlap, sabahtan aqşamğace Quranlarnı oqup, inşallah, namazlarımıznı qılıp, qazalarnı yerine ketirip, böyle vaqıt keçireyik, inşallah. Çünki eñ, bir müslümannıñ eñ müim vazifesi budır. Allah Teala bizge bunı nasip etsin. Çoq sağ oluñız, Ramazan ocam. Kerçekten de Allah Teala cümlemizni dinni inkâr etmegen ve din boyunca yaşağan ve bunen beraber öz seadetini de qazanğan insanlardan eylesin ve namazlarımızğa da bizlerni daa diqqatlı eylesin. Allah cümlemizden razı olsun, sayğılı seyirciler, ve siznen kelecek yayınımızğa qadar sağlıqlaşamız. Selâm aleyküm.